Sonido de la letra A en inglés, parte número 3. Si hay una A al final de las palabras, como ustedes pueden observar, y una Y, la Y va a sonar, no va a sonar, sino va a sonar solamente la A, como E, como el sonido largo de las vocales. Por ejemplo, entonces sería de esta manera: way, anyway, betray, day, say, Monday, May, play, pay, pray, ray, say, stay, spray, subway, sunray, Sunday, tray, Tuesday. Ahora, si necesitan saber todas las pronunciaciones en el canal, ahí está la lección completa. Sé que sigan adelante y muy buena suerte con el inglés.